Depuis 1957 et succédant à 8 générations de père en fils, M. Haïm Tolana, président du comité de l'association du dernier devoir, et représentant de la communauté juive de Meknès, organisait tous les ans la Hila de Rabbi Shimon Bar Yochai en présence des autorités de la ville. Cette année fera exception malheureusement en raison de la situation de crise sanitaire du Covid. La Hiloula ne pourra pas se dérouler comme d'habitude, mais enfin, de ce réménorer. Et cet événement important, M. Haïm Tolana vous présente ce film groupant certains Hiloulot passés à Meknès qui vous permettra de retrouver certains visages familiers qui vous sont chers. À partir de 1980, après 30 ans de fermeture, est resté à l'abondant l'ancien cimetière découvrait ses portes après une longue période de travaux grâce aux efforts et l'instance de M. Haïm Tolana et de Meknessi, de Casablanca et de Meknès. La rénovation des murailles du vieux cimetière est toujours en cours grâce à la remarquable qui a ordonné la rénovation des cimetières musulmans et juifs de tout le Maroc. Haïm Tolana est descendant du célèbre grand rabbin surnommé Moul Karma, de son vrai nom Haïm Toledano, qui fut conseiller du roi Moulay Ismaël et qui est enterré au sein des murailles du vieux cimetière de Meknès. Haïm Tolana succédant à 25 générations, dont 17 générations de juges, de présidents de l'association du comité du dernier devoir et d'industriels. Il ouvre au quotidien depuis 1957 de la rénovation du nouveau et de l'ancien cimetière de Meknès afin de permettre les visites et le document des pèlerins du monde entier. Haïm Tolana Jacob, ancien résistant, est le président du comité de l'association du dernier devoir et représentant de la communauté juive de Meknès. Voilà, c'est tout ce que je peux vous dire. Voilà. Alors, vous voyez, vous m'avez forcé de parler, voilà, c'est pour... Alors, pour vous dire, nous, on est bien. On est bien. Et d'ailleurs, je suis né à Meknès. On ne peut pas dire que Et malgré tout ça, on est considéré comme des... Mais alors, très très bien. Grâce à Majesté, Abdurrabbi, كنصيبوا أحدانا كل موضع كيواجبنا. Alors pour vous dire, ما كاين اللي نسى لي بيبي كيعرفوا محمد السادس كيعرفوا حسن دوك كيعرفوا لي روا دي ماروك كلهم. دونك المغرب ما كاين اللي كينسى في الدنيا. خاطشوف الناس اللي مشاو تما لا عندهم رجال تما ورجال هنا لا غير كل عام كتشوفوا معدنا مي افيك كورونا ما الحكم مازال محافظين على التقاليد واللهجه. حنا تنستمتعوا بالفنانين المغاربه اللي تيغنيو في اسرائيل بالدارجه. هذاك راه واحد التراث يعني ولا دابا تراث انساني. وي بور بو دير ماروكا ميجيلمون الا مشى تما يديروا على عينهم باسكو ماروكا عندنا في اسرائيل الناس اللي مشاو من هنا يموتوا عليهم. دونك دايور الامور ديالنا ان شاء الله غير تحل الدنيا مزيانه غادي يبداو يمشيو الناس لي ميجيلمان كل شيء غادي يمشي غادي تكون لا لين اللي محلوله نحمد ربي اللي محلوله. دونك كازابلانكا تيل افيف ديريكت صح غادي يجيو الملايين الا كاينه مليون تما غادي يجي لعندنا غادي تهبط لنا. هذا الشيء اللي كتشوف هنا المغاربه ديالنا عندهم كلهم جدد هنا الناس واش هذوك اللي مشاو كلهم واش عندهم ديالهم هنا عايشين ديما معانا عايشين الذاكره ديالهم غادي يمشاو عايشين معانا. علاش؟ حيت كيموتوا على المغرب. واش كاين شي وين اللي ما كتبغيش ولا هذا؟ انا في المغرب واش نعرفوا شي بلاد اخرى امشي والناس كتجي. هذه الدنيا شي ماشي شي زايد. الزيارة ديالنا بحكم بحال العادة على كل عام كنزورو لي سان دون تو الماروك. ما كاينش شي بلاد اللي ما فيهاش ان كران سان. كاين كل شيء.
كل واحد كاين اضرحه وكاين انا كنمشي الوزان كنمشي نزور. انا كنطلع لمراكش داير ماردي ان شاء الله غادي نطلع لمراكش 80 كيلومتر دو مراكش اكويم. ان صالح تما اسمو ربي داود موشي غادي نمشي لعنده. كل واحد دونك كيجي الناس كتجي من الامريك والطليان كل قد كيجيو يزوروا الاضرحه وداكشي. ان ميم طون كيعملوا لا تورني، كيجيو الكناس كيجيو الفاس كيدوروا الماروك كله. دونك هادشي كله لا كنشوفهم كل عام كل عام اللي كنشوفوا اليوم كنشوفوا غدا ان شاء الله. دونك ما تقولي المغاربه انهم عايشين معنا. دي خرج من المغرب كله ماشي خرج لا مازال قلبه في المغرب. قال حسن قال فين ما كيسيب الواحد الرجاء ديالو كيمشي فين ما كان. من المغاربه هنا معنا لا جالسين معنا في البلاد فين ما كنمشيو كنصيبوه. ماشي سي جاي هذه الدنيا.